Утӑ уйӑхӗнчен ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевӗ ӳсет. Вӑл еплерех улшӑнасса паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн хывакан тӳлеве 2% яхӑн ӳстерчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑл тата 2% хӑпарӗ. Патшалӑхӑн конкурентлӑ политика тата тариф службин ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри 253 тӑрӑхра 2%, 36-шӗнче 4% майлӑ, 7-шӗнче 7%-ран пуҫласа 25% таран хӑпарма пултарать. Хушма хакран тӑкан налук виҫи 20% ҫитни те коммуналлӑ пулӑшу тӳлевне ҫӗнетме хистет. Электроэнергипе, сивӗ тата вӗри шывпа тивӗҫтересси, таса мар шыва пурӑнмалли вырӑнтан юхтарса кӑларасси, ҫуртсене хутса тӑрасси те хакланӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳленӗ чухне республикӑри кашни виҫҫӗмӗш ҫемье ҫӑмӑллӑх укҫи илет. Ҫакӑнпа нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлисем усӑ кураҫҫӗ. Ку тӗллевпе кӑҫал хыснара 1 миллиард та 900 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 300 миллион тенкӗ ытларах пулать. Кӑрлач ҫу уйӑхӗнче пулӑшу укҫипе 309 пин ҫын усӑ курнӑ. Унта валли 728 миллион тенкӗ кайнӑ. Республика ертӳҫи ҫак пулӑшӑва тивӗҫлисемех усӑ курнине тӗрӗслесех тӑмаллине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев ялсенче хытӑ каяш пуҫтармалли контейнерсем ҫитменни пирки те асӑнчӗ. Ҫак ӗҫре йӗрке туса ҫитерме хыснаран 87 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Унпа 5 000 лапам хатӗрлемелле, контейнерсем туянмалла. Ҫӳп-ҫаппа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫынсен ҫав-ҫавах нумай-ха. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсен вӗсене ҫийӗнчех хуравламаллине хытарсах каларӗ. Вӑл ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен республикӑра каяша уйӑрса пухасси ҫине куҫасси пирки аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Бахтияр Велиев.